shanyoka koina kwa karashine konima kwa karongo shondumento koina kwa karashine kondumbu ya noka nona nombwa Yalo tete nandi kupopi fonfimane kwa na mulanduli una mambo ga Alex Johannes ya nenapo ndio ike tu pikile no shitukula shito shitine kujamo kampo ko epata la mutaleni ya nembwaya epata la mutaleni wa nembwaya ya oshitukulo shititatu oshitukulo shitivali no shotete mfimane kwa shilandura ngo tu wana tu no shitukula shito shitine odala pongo bapo yakala ponga oya mwina manga noko nimo kwa ikwata ko moluvinga talekele na tango mwaka mutaleni tati kaka dona kangi tukale ipo nawa ondino kukonja ngashi handi duru opo ndi hupife engo bedi itandi pitiko mundilo wetu dimwepo kukunima oni mbwaya ovatekulu wabange onga ho kavena shitava sara ponasho mutaleni tanya mugula tati ano tatekulu asike elongele kumolonga o talikala fimba inongodi idengwa naye talumbwele katamba tati tatekulu wandika kala nokuli ofako malumbwelo ye omapukulu loye ondina esho kuke awanifapo omuhungwe shama na kuvalekela nga nawa wenye na pomedi nokuyamina kuyo shingawe henalela muyo hano mepaku mwashikele isho kwa kanapo pedu kwa fia pwashike uichaka yae no shikafasho nailwaku osho kwali ewe ya elikambeka opongao onyidengwa velipo vewete ongo bei eshitaye kama kashona hano toale uchi otaikolola konima muyo mwajonda kataiti nangala ipo nena wava olimbidi oinima yangoyo nyidengwa itwala monjuo ya munyalombewe nga kudangene ditulike moka dutilo konjuo yae ombede yange ninge kumba falae lokunangala hano takala eiteneka kompadwa yo didinya nyidengwa shwa ninga ngashalombulo ko muhungu hano ombado kwe itumbapo no ichaka yandele tadiko nayo eyukifa meumbo hano konjuo ya munyalombe wae tuli hongeni efimbo ngao jako shundolo ngao efimbo ajako ndele ta kahanja winima ikune kululae tuli hongeni okwalilela omwalikaji owena ombili ashiko inima eita ningifu amashikuwa ko munyigumbo wae okwali ngao emulimbilika nokwalilela emutula mengwangwano yota imutilifa unene hano opo ashika ape oshika fashongo bosho eshipiwa nokuli shitalala ndele nena natango otape oinima oyo ehesha apayaja handiti tate nyidengwa hano una shito hole kenge lombwelengo shili kucha oshikena na tashili nyenge meumbomo edula ngapinda kala meumbomo ashike inandimona monalo inima afa ito ningi nande omafikwa amo shili handiko fangenge ndanangala kombadwa inyao kuwapange halushengenge ndanangala handikala ashike ndi udite ndakadova nuta dipopi amendi heudite shitava tumbula shikwao ngenge nenda kofa nino handikala handitwileko omamba njoti sho shikwao natango ounyuni ovashiketa upopi hano tauti nyidengwa yakashani vatita lingoma upule omunu una oshiwasho ngobe shalekwa polupale loye nomakondo ngobe ya uvo oshidila eliponu ye umboloye lombwele ngutalo shili ilame nditumbeo imbale yange ndishunie kwa omeme shasho shili monjuo yangi tamuile kwa vali oichaka ya ilingao ndiye shia apayaja shapo ngenge toifatulula ngone nao oshotuli ongenya lombwele munye umbo wae ofiku omanga elimilimbililo manga nyidengwele okuta kongo omanyamukulo ko kunyane mgaya na yotaka tukafinda kupangeiko odala nino yeu ya ili molupele mwanga hano enimala kula lela lifike ngo lopo wa mkakindo unyangao medio pokati mwanga oleo yangao ndele talikala omuchongero ko luvanda la pangeiko wo mtekulu omepo ya manga ili ko luvanda nga oyapendula mo pangeiko meemofi noko nimo yo kafimbo pangeiko nayo okwapenduka
teleteo ya kuhekululwa koluvanda oku. Apo tashikala shafa shiju kushiutako. Fikulimo kucha ongaeli pimpele omunu tapendulwa komepo meemofi. Konima eshipangiko afika moluvanda omu. Nimbwa okwavela tati. Momati wangelo mpwelengi tale kucha oshike moshunda omu. Dihewetemo engobe dipe ile ino yako nkashinde kulombwela. Ile oshike mbela. Pangiko kwa kala manga mwina. Noko nimo kwa nyamukula hekulu tati. Tate kulu. Engobe omu kadimo. Nyidengu ine DF. Kunyo kuno rodeli la kwata moiti. Embe doko tadisa la kunya. Shaosho kuno mutekulu wa mutaleni ayava epokolo mumbeva. Ashike ondala ndikulo mbwele tate kulu kucha. Ame nyidengu itanditu mugovali ova mativange. Ame ovana vange kavena mosha moini maomuno. Ngenge. Oeva mononena kwa ikala mtumbifo yavo. Kutala kwa eshi vamu nifo ihuna no mapokolo. Paife tate kulu ondala shike ove. Ufikame mwene. Dele toi ukatalele nyitengu. Ove ushie shi kwa lishe kutwala kepata oko. Sheina tukala kumunifua oihuna ombilingo kwa ashi. Nembwa ya ukwali lela alimbilwa kwa mapopso uva ya pangeiko. Ano kwa nyamugula tati. Tele litalembo lishiva ya ove shoshitekulu shange. Kapwali ndishinge nga uno uva ya ulingao. Omunu wadarwa kwa mulumenu ndelo wafashikeo. Omunu wadarwa kwa mwalikati. Aye, ame hamene mbwaya. Aye, ame hamene mbwaya yandipwa shimwe mbwaji. Kwete no morupo mundili pamwe inotalange ove kushinge. Kandinesha ndiningwa kunumba ile kungati. Odite kondishi. Kunyidengo ko ndafinda paifenga. Ndele itandika jako nengobe ndelo handikali ya kwa shike imwe. Hano neno handika dipa kongobe imwe. Nangala pona ono kuli. Ashike takamifano inokulupa uva yao. Odoro ko valumeno. Nimbwa yo kwekali atano kuli afinta ke umbo la nyidengo. Emwe ngataliende talidengo munyanyo. Lela lafo haulambala na ngobe. Hano leendekela ombinga imwe. Momwe nyoteli popile tati. Oshilo ndina kudipa yako ongobe imwe okunena. Ndele mbolo handi diningi mbali. Opongao nyidengwa autenai. Imwe ya shike handili. Yo ikuwa handi ifipi ashike nando honde. Mangane mga atali omungulo afindako nyidengwa. Ye kunya nyidengwa meumbo la ya kwa hala kutula pombili no muholike wae. Tuliongenyo kwa ile la handuka. Mongo oshili. Numba ihotila. Oini mataini ngwa kunyidengwa tai kutilifa shoshili. Tuliongenyo talombwele natango nyidengwa tati. Ame inanti endelo kukala handiturwa no kupikwa omaudio momapato hangudu. Amo ondalo kuda oshili no kucha. Omolwashike monjo yango amuke amuyekwa oini mana. Meumbo muhadingo. Nyidengwa shine kulapo psangaye okweli kolomo na manga. Ndele teli handu kifaka shona. Hano atalane kulula endele munyamkula nela kalo mfindo. Pwena okumulilo kafima koluko tati. Polike nenge na ove tuli hongeni. Shishe kweta meumbo omu. Ohombo ndishi. Hanu esho tashiti kucha. No inima ishe ita iningwa meumbo omu. Ounashuko kuyutako. No kuitambulako. Isho wakala koho kuinya. Nyoko kwa kale esho inima ishe ya ho. Ile yango yoashike wahalo kushiva. Oyone ujale ponjeile. Haongo ungala o. Paife ikenga. Ondala umwene. De toya lomba dwa iponelewe paifenga. De natango tofika maumangele nga kwedi membuli omo. Shishininga paifenga. Noningange ntihanduke nande. Obuditenge ndishi. Tuliongenyo kwa mwina filu. De talongo esha lombula komunye umbo wae. Kwete kucha doma shenjoka dipo vali. Yenyi dengu ihayolo luvali. Hano nena ngengo okwapo pingao kwa mana ashiki. Na ashapo psangao. Monjo ya tuliongenyo kwa jamu ndele. Tende tangu ngutula findako mutala wae. Opongao elipo telipula ngao ashishe linyenga. Mefiko omo. Ya duro kuendeka manga uluvi. Yoku udite nokuli eshiko shunda takubolokota. Yo medina ya ovela tayulu nokuli. Dele no mndundumo wa okwalita uyeleki wana shienga shana ngobeli mo ushilo.
Hamesho kwalile tashuhulikile nyidengwa kucha koshunda ukwewe ya mutondi. Hano mutu nembwa ya ukwafika nalepo shunda sha nyidengwa. Nembwa atelipo pile manga tadingono koshunda tati. Hamba moshundo muna wali omedi. Mbela waya talwa neini ya shinga ota yulikiani kwa shipongalela. Olie itumba mbela. Oi, ta. Eli epeti lo shili. Ngengo ndani ngingawe pukolo nena onda dipo wangao. Asiko mepota edimu yo. Oya nyika ngoshi. Oi ni mayo pata. Eli. Ndele mutu inima. Ndele ina kukala shike ngopa mwe ya tumba. Asike handi angao ndili ende nomomukalo moa. Ashiko shundo shine ngobeshi. Oi muna yoyo muno ya shike ngaya holekwa. Paifo muno adisio wedini ngila shike nukuli no mutima. Ndele nambale dindalo onjweta shike dishona. Homa tenyo shitisho moshi ya shanyi dengwa. Na shueshisha udako shunda kweli nyenganga. Okwali shapenduka. Na shatala na wamuiti ya okwali ya monamo emwanga. No mwenyo okwali ewetenale kucha. Eni maelika lifilokoluwa. Shasholi nanga omepo ilili. Nukwa ili ewete kucha mutu opuna kukala omukulu numwe. Ena kukala oye eli konima. Osho mumati eli pulamanga. Tapikile tati mbele ni maeli. Otali ende nga eli pilifika hapa loli tirifi. Oshili nandiye konga okoshunda amendike litale nawa. Itandiko shashinyene wete itali wedwa ko katali. Ngao mutu olina kukala ashike omukulu numwe. Ashike mbela oliene oshonata ngo mumati eli pula. Mutale nina eli nae fimbo eli nani nae inahangi kwa ya unene kokule. Hano mepwe ya hene mbaya okwe yuda ile okwashake na nayo yo oyo nokuli ye mwalula. Mutale ni paifo kwewe ya eli molupelo kakadona kana kachepa. Ndele na shafika okwa ingi data la mbaya tati. Tate, omulashike to jingono kano shuunda sho mutekulu wange. Ndaluko wati ngenge twekumono po hapa na tulidengele nalo utenda shasho tushikuchwa ipendelo owa. Ndele oto ya ashikeko itaopuo. Paife nandi kupandule ngo neshi wafika. Shasho ndakala ilonda ninge fimbo ndala nukuli kupopsa na ale na ave. Ondino mapulwa hapu ndala wanya mukulilenge paife nga tati. Tete nandi kupule kucha eshi tati no udalela ano shike nana. Tate kuluka tambo ukwati yengo pete omu wamana na lukutiliamu. Ndele na ave mweno ushishi. Hano mbilio ino hala tukale tunamepata letu ilo unashi mwebali to Kongo. Fiona ini tate nembwa ato pikileno no mikalo dilingaha. Tate mbela ove endunge etikwali unadihupi ngomshila oshikombe mbela oshikombo mbela ilo mbili tate mbela ove endunge etikwali unadihupi ngomshila oshikombo natango mbela odwashike una ngashi uli opo hano ukulu nuko ove otawu yako na ini lombwelengi nembwa okwali ahanduka unene esha mona mutale ni ye unene okwali udite na iko inima eita ipopiwa komona mumwenyo teli popie tati ushinima eshi paife otashi kongo shiki hapa ame ondasano njala yange ndele paife ame ahala kutukano kuli mbela nandi muningile shiki. Efimbo elina tango nembwa okuli ashike molupe lo shilikama. Koni memwango la tano ukalafinda kumutale ninde tali ove tali ti. Tala mutale ni ameshindili apita ndiye mwengu. Shikwa omoi mangenge kuna mwei ulino tulamo onyala nandi. Ngombo dango mwedi hole kapo amushe no hokulu. Otamutinge mwamela indishi. Ngope dange moshunda mo dina kujamu. Mwahali na muhala. Ove na ave paifo waita vera ne kuchana nikandishi ho ndishi. Mbela. Ototi nokuli kandishi mbela toti nokuli kandishi nonde pataleni. Oshili omwadimbo inima ishende muningila shi edila doke lumuju ukupa. Paifo ponenda muna kucha shili na nyokupe lai oshiponga. Omunu wemadi tomupe nani omgashike tope. Shihwe pongene shinde mupashi. Deshi anjele ponanda oko ifitukuti. Nye omala ingo hao vene pamweno hokulu vomitwe
vo imupe yo makipa oyo ndele eshimuna kushivo shishashike kucha paife omuna kuteya shimwa kuna oshili oita imwe hala paife omuna kuimona nde ondina kukemulongifa naana opo mujepo mwashiva kucha nembwa ya hwanga keshi okatana mutalenyo kwa kala ngawa atala nembwa yeshita popi konimo kwa nyamukula tati tatameka ndishi kucha opsakadi woye ulilela peni mbela no una shimwe wadimbwa kutulombwela shashi ngenge otashiuya shili pengobopo shili nave mwene ushishi kucha kuna moshavali ovo omunwa ashike mbela una efupa mumwe nomutupo mumwomo ino efo usona woye ukuningela itate omanga uli koshilongo shovafi shikwa ondala udengeko nawa ngenge wala kulwa nase luwa yashike name ano ame ulifandele oumbolo mutekulu wange no inima ya ino ikuma oshili pafengo mbili epatalange ino likwatelamo eshina shininga ashike shetu nave pamwe no tatekulu ouditenge ndishi oita ito popi ame handiduru okuyilwa ashiko hatu karulila nekedu letu paife nga tate japopo shundapa ndele ino alukilapo ile ino endapo vali nembwa yo kwali ahanduka diva molupele mwango kwa jamo nokuli ndele taningo kahungu kelipo kahupike na odibo nyonde peke koveno kajalo shikafa shongoshi eshilikambe lutwalishe enje didilimo mhungu omu edu ashiketo ele nande nga okaende kuna apato dimono vali nembwa natango talombwele motaleni tati ondala wapulikina ngena wamona wange amekandali ndala omauju nanyi sho shafa shikeshi puhena mudalita halelo muno wi ovo ndekutala ko onga omuna wange natango ashike paife shasho omwahwangangi komututu ondaninge fimbo ndatelela muri ilemo ndadimbwa kuchela ihalilemo oshili paife omuna kukelela mwatulombuda mushikwa shashi paife aye ngoba dikenda hala ndele no kumuhanunapo ile kuhanunapo kaomboko mwakwatele patalo yalishe konono oshili handishanene koshitutumbo shombile ya meme kucha epataloe olina kuhulapo na meme ngo oshili adalangi omwalunduka mbolimana kucha ne wandishiningile shike ame mwene ndishishi ohanja imwe oyahwika ofuka ngenge kamushishi nangala pono keshefimbo kala watelela ongundana shashetameko lange kalina vale fiku ile ovili omukungwesha popyangao kwapiluka nokuli ndele tashuna odiba teitanoona omutu otende tatwifa medu omanga ikwete kohulo tati oshili eshi tashipu mutaleni okwali angwangwana ko icha yomuhungu koiba paife otakuwale nokusha shashi oluwa kalina fiku nokuli inalitenda mutaleni okwaendela ndele tayi meumbo opo natango vakakundafane nanyidengo omateni neno bakulu nweshi kwali tava popi okwali evamona nawa oyenima isha popiwa kunembwa okweyi udalela mumati okwafanga omunini ashike nanyo olusha eno lakula mutaleni tayi meumbo konduda nyidengwa ndele talombwele temulombwele tati nyidengwa ndala paife nga ufikame ukamanga omitengi ndeni ndele tamushinge ngwanda byodo mwedi ukifa okumwalombula kuhokulu shashi eshindiwete ngengo twefa nembwa ya aluke oshili nena kandiwete tapukakala omwali tatumbu mukwao penduka ndele ngobodo tamudishingilela opo mongule tango eshitali kapita nyomuli nale kokule eshetango talikapa ovana yetekeuya okumoshunda otahange mwashike hamwasha sho eshi otashike muningifa ila tashike muningila nga oshiju eshitekeuya ashikulemo hanite muhange ngodiva shikwao nolifimbo talikakala nga oliju kumonika pamwe amena ndiye manga etangu inalipitilange koshilongo shovanhu vomwenyo konima shimutalenya yanga ngidengwa nayo kwapenduka ndile takamanga omitengi daye omfimanekwa shitukula shetu shitine opaike mbolisha hulilapo andi atueno shitukula shetu shititano katendo kotete odalo ya jako nokuli nde tayuya mehupa shinga wafika monduda omohano odala yeu ya kudimanga okwali akumwa unene mokumona uhupa imwe yomehupa daye
ehole yatatuka hano oshikola shatopa oikwangwa yeli hana omuyombo okwali akumwaye okwali atila noho ye telipula natango kutya oshikola shaye osasambela koshiki oli ali pwapa nethimbo peni ngengo okupa yame ndeihunina eshindatulamo muudi nena komatango pena shimwe shapuka apa ndele mbele oshike nee opo nyidengo elipo telipula yo yakumwa nee homateni okweuya ndele talombwele he tati tate ohupa yo ina shi tayi kulombwele omipo kwali elidenga meumbo omo yali yakula nande nee kayali taiti pukupuku tate tema oiti yoye meumbo meumbo omo muna shimwe shapuka omuna eengali meumbo omo nena ndele mpela odalye nee olyelye kaalelepo opo ngao nyidengo elipo telipula yashi yena kuninga okuudite omedi ili koshuunda yapandeka tayi ulu shoshili apa opuna kukala shimwe shapuka oshikwashike mbela sho omateni nahe velipopila meemwenyo oshikwashike nee mbela oitoya nyeumbwe shakamo mehupo kwanga nalo oshikola shaye shimwe ohupa ye yatatuka ane atopa ike ya miitandu mwi aba twakale nekpeyambo tusheni ngo kutya ohupite itatuka ike ngao ashike otushingwa shaitulu kutatula oikola talu kutatula ehupa ngao tushisheni ngo yalo onfimanekwa katendoke tukote moshitukulo shititano opo kahulilapo ya amuandita ike limonena iko kafula audio kokambo koyaka ilo soft copy ndele tolipwikinina ove tolileshele mwene ya tangi unene esho wapwikina owaloka audio waka ilo soft copy ilo uyelele ngone dengele ngashe ngodi yange 08341 54 27 361 ano 081 64 27 861 pakwa wakwatafana na Alex Johannes angao se ovo amona okambo koyosho tangi tangu nene kala wambe konfimaneko wange.